Eyro meyman ma Ömer Barasio. To bixeyran me. خیر بیان داری ماست. Mavazane binayê to çiwek to dît çi bî emsal. Pora sebak panje se gulan se roşan zvan Kürtçi tespit biyo mavacı yano piroz kerdiş. Kovara havari a tarihte ve jaya kada celadet Bedir Xanu embazaneyî. Serede ez wazana ez inan yad bikeri bi hürmet celadeti û embazaneyî ketkar zwanê Kürtçî. û em ser zî mamostese her serê ora yo em ser yo avantajê ma bê mamoste û nê şaredariyê ma dest mendê mavaje nê karê ziwanê zî mamoste tu zanî tîna wersanê bi şexsan heta cayek naxebatê ziwanê şina bi mavajê bi kada kolektîf û bi hêzê baştidayişê saziyan nê xebatê ziwanê hîna hîra benê.